Ibai All India Radio Kohima, mapang 5 ago 25 minute nung Ao sentong tenzüker. Tanü osang angashitsü, osang azünger Amela Wabang, osang tenüka tamasa tongti osangtem agütsür. Prime Minister Narendra Modi-i nüburi shimtetba züngsemtem dang, linük asoshi longjemtsü asüngdanger. Taoba küm 6 nung North Eastern Region-i aloyimba nungi adokba shilem 500 tema renloka export asü, aser UDA nung co-chairman aser NPF Legislature Party Leader Kuzholuzo Nienu-i 14th Nagaland Legislative Assembly election solution anguyonga mesüra manguyonga agitsü ta ashi. Osang tapensa agütsür. Prime Minister Narendra Modi-i linük asoshi nüburi shimtetba züngsemtem ajak longjemtsü, yashi Bihar Legislative Assembly Centenary benjongmong tatembang sentong nung jembidang ayongzüka liasü. Nüburtem dak sendakba onük nung legislator-temi tebilemba tajung agi inyakba yimya alitsüla ta Modi sa lemsatep. 21st century ya India nunger putu ka lir, saka iba putu atemaji India mapa lir. Yamaji küm 25 India tasenba hon nükjidong atongtsü aser ibaji asenok mapa jagi anitsü, yamaji item küm 25-ji linük asoshi inyaka jajaba kümtem asütsü ta Modi-i shisem. North Eastern Region nung taoba küm 6 tsüngda aloyimba nungi adokba shilem 500 dang tali export asüba Commerce and Industry Ministry-i ashi. 2021 nungi 22 küm alu nung adokba yokbaji $17 million lir, koba 2016 aser 17 nungbo $2.5 million dang liasü ta metetdaktsü. North Eastern state-tem talisa Assam, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura, Arunachal Pradesh, Sikkim aser Meghalaya nunger nungi alu nungi adokba chiyungtsü yokba linüktemji Bangladesh, Bhutan, Middle East, UK aser Europe lir ta ministry sa ashi. Taoba küm 3 Agriculture and Processed Food Product Development and Authority-i North Eastern Region tesem balala nung capacity building sentong 136 ayonga akaba ministry-i metetdaktsü. UDA nung co-chairman aser NPF Legislature Party nung leader Kuzholuzo Nienu-i 14th Nagaland Legislative Assembly election ya Naga political onük nung telemtetba anguyonga mesüra manguyonga agitsü ta yashi 17-buba Chizami Assembly Constituency Office Bearers Consultative Senden Pfutsero nung aliba mapang ashi. Election dang tama solution ngura election tera menutsü akok, saka solution telemtetbaji magütsüra aki mapang nung election ji agitsü ta Nienu-i sa ashi. Party-i Naga political telok ajak kasasa nungeta, Naga yimten onük nung ajaki tushia agizüktettsü telemtetba angutsü NPF party ternemba lir ta paisa shisem. Taruba sorkar NPF-i akümtsü mulunglemba o Nienu-i sa lemsatep. Nagaland Board of School Education-i sorkari school class 8 aser 9 atema tatidang 2 küma lemsar agitsü shiogo. Mezüng tatidang September ita agitsü aser tanabubaji December nung agitsü ta metetdaktsü. Tatidang routine aser temetettsü board-i ken lir metetdaktsütsü. Ano phase ana akümba subject telemsa indang syllabus board indang portal nbsenl.edu.in nung upload asütsü ta ashi. Nija school temia lemdanga agiba yimya nung anidaka class 8 final exam 2022 agitsü department-i metetdaktsü. Ano registered asüba school head ajaki exam lemsar agitsü aliba ama students-i yamaji renema alangtsü ashitsü tesa yurdang tatuyuba agütsütsü department-i sa ashi. Kasa mapang students shirnok mapang agia angazüker mesüra balaka nüngdakba students, special needs, poor, tali temulung agütsü anepalutsü department-i ashi. Common University Entrance Test Undergraduate 2022 Phase 1 Admit Card, CUET indang official website nung agütsüogo. Candidate temi pei indang admit card, samarth.ac.in nungi download asütsü akok. Iba ita 15, 16, 19 aser 22 mezüngbuba tatidang agitsü atema admit card candidate indang dashboard nung angutsü ta DU Vice Chancellor Professor Yogesh Singh-i metetdaktsü. Ibai All India Radio Kohima nungi tanü osang agütsür. Nenoki kasa osang News on Air app aser YouTube channel AIR News Kohima nunga angatsü. Yashi Election Commission of India-i iba ita 17 presidential election 2022 agitsü atema ballot boxes, ballot papers, special pens aser tanga sealed material tem lemsaa Legislative Assembly Secretariat nem agütsüba sangdong nung ashi. Item oset pelena bener aoba aser ayuba nung protocol aser guidelines nung akanga akanga kümdanga inyaktsü Chief Election Commissioner Rajiv Kumar-i official tem dang ashi. Poll tembanga agiba sülen polled aser sealed ballot boxes aser election materials ajak Returning Officer Office, Rajya Sabha Secretariat-i tayimtsü ajanga meyipa yoktsü ashi. Election mapang polling aser counting ajak ayangtsü atema observers 37 commission-i appoint asü aser state aser union territories tesem 30 nung observer kaka yoktsü aser Parliament House atema observer ana lemzüktsüba commission-i metetdaktsü. Alima nung India linük ya rongsen kera ainba rongnung ka lir ta Union Home Minister Amit Shah-i yashi New Delhi nung 6th National Conclave on Mines and Mineral akaba mapang jembia liasü. COVID-19 wara sülen linük aika nung temelenshi tensa ajurua lir, yamaji India ya kasaji ajurur, saka tanga lima den metemdangra Prime Minister Narendra Modi leniba kübok sorkari policies yangluba ajanga India kümzüka lir ta Shah-i ashi. Yashi Civil Secretariat Kohima nung Inter-Departmental Coordination Committee, IDCC, senden ka Registration of Births and Death in Nagaland atema agia liasü. Economics and Statistics nung Commissioner and Secretary Kevileno Angami shiba Chief Registrar of Births and Death Nagaland lir, pai state nung Civil Registration System indang tongtibang metetdakja nükjidong tongteta takok ngua inyaktsü ashi. Ano committee-i health camp akaba mapang ASHA aser Anganwadi workers tem nem tesayuba agütsütsü aser tesayur training mapang CRS tongtibang metetdakja school admission mapang birth certificate compulsory sa meshitsü onüktem jembiba sangdong nung ashi. Ano Civil Registration System nung tongtibang jembitsü atema District Economics and Statistics Officers, District Level Officers aser stakeholders tem Kohima nung anogo ka conference ayonga agütsü benoka jembiba ashi. Yashi Nagaland nung COVID-19 cases tasen pungu puteta, cases putetba ajak agi 135,555 lir. Tasen putetertem Kohima nungi ana, Dimapur, Mokokchung aser Peren District nungi kaka liasü. Tang state nung active cases 34 lir, iba nungji nisung trok tera shirang alirtem lir, aser tanüngbaji shirang kecha malirtem lir. Kasa mapang, nisung pezü taneptsü angu, parnok tensema taneptsü angurtem, nisung 132,264 lir. Nagaland Football Association-i 2nd Nagaland Olympic and Paralympic Games 2022 indang District Football Association Group fixture yangluogo. Ibai yashi Kohima nung Nagaland Football Association General Meeting nung inyakba ashi. NFA President K Nipo Sekhose-i ashiba agi football tetoktepba August 17 nung tenüktsü aser ibai August 22 nungi tongti asaya metenükdang hapta ka chilia tenzüker asütsü ta ashi. Team nung telok pezü küma lemdang koba Group A nung Dimapur, Wokha, Zunheboto, Peren, Group B nung Shamator, Tuensang, Mon, Kohima, Group C, Tseminyu, Kiphire, Noklak, Mokokchung aser Group D nung Phek, Chumukedima, Longleng, Niuland lir. Dimapur District tang defending champion lir. Ano Nagaland Futsal Championship 2022 Kohimai host sa September ita asayatsü, aser Dr. T. Ao Inter-District Football Trophy 2023 Tuensang District Football Association-i host asütsü ta kasa sangdong nung metetdaktsü. Osang tema tongti osangtem külepshir. Prime Minister Narendra Modi-i nüburi shimtetba züngsemtem dang linük asoshi longjemtsü asüngdanger. Taoba küm trok nung North Eastern Region-i aluimba nungi adokba shilem 15 tema renloka export asü, aser UDA nung co-chairman aser NPF Legislature Party Leader Kuzholuzo Nienu-i 14th Nagaland Legislative Assembly election solution anguyonga mesüra manguyonga agitsü ta ashi. Tanü nung osang yangi atemer, tang kaba Mirilitsa Choir-i tenüngsang ken atenba angashi.